Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na't kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag bigat yu amin nga sa nga pada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasarangan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Ang simanin na sumangbahay ti programa, Dear Manong Nemi. Kadagto ti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawag iti nembag nga bigat, nembag nga oras, nembag nga aldaw katakayam yung sa kapada. Hintayon irugi nga ibasa. Dati pagkasalitaan ni Ramil nga napoluan, Lady, panangisurat ni Saldi Codal, iti barangay 8 sa Nicolas Ilocos Norte, sa Godahay Norte surat, Dear Manong Nemi, nakigtutak Manong Nemi idi matugtog ti tinted glass asarming tilogan kong Isuso D-Max. Kabayatan ngayon pwestok iti parking space ti amyanan ti Roman Catholic Church iti siyudad ti Lawag. Impisit ko Manong Nemi ti manyobra ti rikep asarming ket na ipaskag ti imatang ko ti maysa nga babae nga agpalpalama. Simbaan nga mintihan ko So nga ito di agpalpalama Manong. Abay, may isa nga babae nga agpalpalama nga nangitanggaya ti dakulap na. Kinitak. Natundiris ti agong na Manong. Kinarungpi ti bibig na. Ako namla no maabukay ti riknak. Idi makitak ti mata. Ti mata na Manong. Ako na. Palimos, kuya. Tagalog man. Ano ko matibagano ng Ilocana? Palpalama, kuya. Palpalama, Manong, palimos, kuya. Kinanana iti Tagalog, Manong Nemi, nalapit nga agtawon da ito iti 16. Nako, 16. At then naibayaday nga tidog nga lupot iti abaga na. Yan. Sa nagaruwat iti bestida nga sabong-sabungan. Manong Nemi, dinayaw ko iti nalimad a pintas na. Ket adda nagtalokatik ken nagpintek iti barokong ko. Rik na nga bukayen ti kinatahok akasmay sa nga baro, Manong Nemi. Agayatak iti may sang agpalpalama. Apagapaman deta nga naidumdum mga rikna. Sinalutsot ko. Anong pangalan mo? Casual ti salutsot ko Manong.
Ket nagbingi, dagiti bibig na sa sigod nga simbungbat. Ani ka po, kuya. Insungbat na, ani ka. Tagasan ka? At bakit kayo nandito? Sambales ho. Sambales, kuya. Taga Sambales. Di kita sa atin kadadang ako. Sino na gito? Anong nemi, kinaot ko, tipitakak, iti bulsa, tilikodan, apaset, ti pantalong ko. Inrawar ko ang nasot ko. Kat inbingayak, iti sa nga gasot na pisos. Hoy, salamat kuya. Maraming salamat. Kaawaan kayo ni Bathala. Ama, napakumbaba ako na namanong. Kat na minsan manan nga imisem. Sayang ti kinapintas na kunak iti panunot ko. Iti makaadayo kan nagpukaw iti matang ko. Kumakit saan ngagpalpalimos. Kumakit adda ngagbasa para iti masakbayan da ito. Nagbasbasa ko ay. Anya lagi din na tirigat manong nemi di kiti sa kakabsat ko nga badyaw. Wan, badyaw di kito. Tagatod badyaw no ka. Badyaw manong. Marikrigat na talaga. Siyempre ka kiti simbaan tapno sumuknal kan makimisa iti dayta agundaway ngem adda asumiplot lata iti muging ko ti alinta tao nilagip ko ti rupa dayjay nga balasang manong. Ani ka nga maisa nga badyaw. Malagik ko lakat nga road manong nemi ti kapsat ko. Kasya iti ti edad na. Iti pumusay ni Cindy akapsat ko. Wan, sumagmano ang taon ni Tanti na palabas. This is estimate taon na. Edi pimusay ni Cindy. Nananahin nga balasang ngem sayang tanasapa nga pimakada iti dayto nga biyag. Agturpos kuman ti sekundarya iti daydi tawen nga nagsakit manong ni Cindy. Nadaan tinakana nga sakit iti kidney failure. Duwa nga tawen nga nagda-dialysis manong. Mamindo iti kadalawas nga maipansadyay Mariano Marcos Memorial Hospital. Tapno madalusan ti poison iti uneg ti bagina. Manong nemi, malagip ko launay. Ada kiti uneg ti simbaan nga nakatugaw kan nagparintumeng ni matendar ti misa. Saan nga may iti panunod ko rin nga badyaw. Saan ay palagip kanyak manong nemi di Cindy nga kapsat ko. Kastaon itirikat na manong. Panagitured na iti daydi nga sakit. Kakangkanayon nang hindi magbaga kanyak no kasarita. Kuya, nabannog ako manong. Cindy, kahit kunti na tumtumram idi tiluha na manong. Kahit maasyanak unay tilangad ito. Adoy din dinagkutungan uno rin mapisan ni Cindy. Sa mga sawan ti kasta, balasan ko. Maimbagan ka. Maimbagan ka to. Kinuna ni mama manong nemi nga na ibuyog nga nagsangit. Kaili ko ni papa. Apeng hindi batla. Apeng hindi pa imay si marong karkanyak ni papa mama. Nagsasaynik ang sangit ti kapsat ko. Pangasim balasan ko. Pasensya amla ko man ni papak mo. Nalabid nga da pakakubig ko man day jay. Kinsungbat ni mama. Nagtibang kakit kinunakmet. Natin ko. Nagpaimbag ka, please. Saan mo pakadanagan ni papa? Orat adda kami mat ka ni mama nga sinadaan nga mangtaming ka. Saan da kang baybayaan natin ko? Ha? Cindy? Kinunak ba ng naimig at tip-tip pelak tiriknak kasla maibuyog ak itinda panagsimyento
Digiti panagsangit, damama, ken ti kapsat ko. Rimuara kiti siled ni ading ko, iti dayta nga ospital, manong nemi, kat imbulos ko, tiriknak, iti adda akong tiruar, agmay saak. Nga tiluwa, nga jak kayat, nga ipakita, iti kapsat ko, kat binalubos akong nga nangarubos. Diyos ko, kasi nyo kumati anak, takapsat ko ni Cindy. Diyo kaniya ipalubos nga maidalit iti sakit. Ispalin nyo kaniya ati biyag, takapsat ko, Diyos ko. Kinisubliyo, tinapukaw ang pigsana. Kinun ko na manong nemi nga nagkarkararag. Sa akong malagip ni Papa manong nemi. Deta siguro. Tiga po na no ape nga. Aging kakaragitoy kat talaga agrigrikat tikapsat ko. Gapon tayo uray na ni Papa. Ngayon dakil ti pamatik manong nemi uore nga tainton matayin ni Cindy kat santo pa ilang agsubli ni Papa. Tapi manong ni Papa kat sinurot na ti babae na. Kinaykayat na akadan na ti kamalala na abalasang. Sa kunana nga nasikugan na. May sapay na siya nga ama. Asawa nga manglilipot. Di na kano sa nguwain responsibilidad na. Mamaling nga isak lang dagiti naganak ket mabalod laki di banag manong nemi nagriyanda kini mama. Ang sangsangit idi ni mama ure makibiyang kami kini Cindy nga kapsat ko ket sa amin nga mababalsing-sing desisyon ti amami. Idi panawan na kami. Idi ad-ad nga napatpatek da yung babae nga nasikugan nang imda kami nga talo. Ni mama siyak kini ading ko. Ure nga tanyat araramidan mi saan mi nga naigawid ti amami. Kabilitan manong nemi nga nagbalin kami nga manakem. Mga kem iti obligasyon ti may nga ama. Siyak ti mangisakad iti panagpagbiyagan mi nga giina. Kasi inauna manong nemi inakem ko ti pagribagan ko mati amak. Naimbag ba nung name ito nakapagturpo sa kiti kurso ng Bachelor of Science in Agriculture? Ay, architecture ko na kumang. One, sagbay nga pinanawan na kami ni Papa kat nakapagturpo sa kurso ng Bachelor of Science in Architecture. Architecture. May saak nga architect. Kat nairuar ko mat nga ti board exam ko manong name. Kat nakastrike nga supervisor iti construction firm. Ni Papa, ti pimanaw, manit po iti balay mi, tati bukod atawid ni Mama, ti ancestral house, apas dek residential abalay. Dito'y kami nga nagnaed. Naaramid pa nalabit iti panawan ti Kastila reto nga balay. Makuna nga nagkapo ni Mama iti puli dagiti prominente iti susudad iti lugar mi. Kada damat sang kabasit manong nemi nga talon mi sa jaya padong dingras Ilocos Norte. Ket umanaymet manong nemi nga dabagas ngagserbi. Ken numalako dagiti abang at pagbayad ti bills iti kuryente danom ken daduma pay nga pagkasapulan ngagbiad. Kaya di nga papanaw manong name, parang panaw ka na kami ni Papa, kuna edi ni Mama. Bayan nyo ni Papangyo. Nuso ti kayat na. Agbabawin to, ti kamodyanan na. Wan manong name, dahil at kinuna edi ni Mama, nupay amok na sakit, tinakam da ito. Tano daduma, kaya nagpupok ni Mama iti silad na sa inton na makapanunot nga rumuar. Makita nga bimusel dagiti matana. Agubuhay na labit manong nemi di panagsangsangit na.
Masya na kang kuana. Nga maawan ti baramit ko. No di mangawat, iti adda nga sasaadan mi manong. Failure ti relation da papaki ni mama. Sakit ni eranamet, ti panagsakit di ading ko nga sindi. Nagriga ta panunutan ti kasto nga sitwasyon manong nemi. Wahin manong nemi adda kiti unek ti simbaan ngem salat nga maliklikan nga sumiplot ti napalabas. Na duma-duma di kiti sumsumre kiti panunot ko. Imo na kaslasaan nga maikat tina ipinta iti muging ko ang pakabuklan ti maysa nga badyaw nga agpalpalimos nga inikak itay ti nga gasot. Kasadar de di Cindy iso nga nalagip ko ni Cindy. Malagip ko ng Cindy manong nemi sapsapulan na idi ni Papa. Ngam saan nga nagpakpakita ti amami takinay kayat na ti babae na nga already pimusay ni Cindy manong nemi. Saan pa nga nagpakpakita ti amami. Sa ita, at naman iti panunot ko, iti muging ko, ti pakabuklan manong nemi. Ti badyaw ngagpalpal nga. Makarik na ak itinasangsangan kadidi para kakita ti agpalpalimos nga balasang ngagnagan ti anik ka nga maysa nga badyaw. Nalabit gapo iti panakaikawa ti riknak iti pupusay di kabsat ko. Kadidi rumwarak iti simbaan manong nemi kasla sinapol di iti matak ni anika. Diya mo ti mariknak. At panang nga asi, iti piman da ito'y, no kumata si bibiyag pala din Cindy, kas kumamatan kang kuwana ti adan, kan lasbang. Nagring ti cellphone ko manong name. Kat kabayatan na magmagnak ang papa ni tilugan, itinangang parking ak tilugan ko, sinong batak tad ti linya ni Risa, ti girlfriend ko. Hello, kusta? Nakatawag ka man. Ha? Nana? Nakatawag ka madlahin. Apay na umakakadin kanya. Naumakan kanya. Ramil, tagas-tabas ti saritam. Kasta tituno manong name ti balikas ni Riz. No, ang moment nga ipatpatig ka, siyempre. Nalapit, ili ko laing na ito nga marikna. Kapatapas pasaremet nga no tumawag ka. Anana? Ili ko siguro da ito, gabot na manumot ngamin nga tumawag ka kunak. Ramil, amumot nga bisya, kaya doon trabaho dito Hawaii. Una, amok ang dakate Hawaii. Alawan, amok ang busy kayo dito Hawaii. Maawatan ka. Nabay ka di ba di bakasyon mo? Narigat di mga di bakasyon. Kapag estado trabaho mo dito eh. Don't worry, Ramil. I will do my best. Bareng makaawid next year. Kinunana manong nemi kat adupay dagiti ingkam nagsasaritaan. Wan, inspirasyon ko ni Risa kas napuddo nga akayan ayat. Ngem naipaidam ti sitwasyon manong. Takasapulan itingkam panagin na dayo, nang rugi da ita nga panagpinakada, idita napagkasatan nga naapurbaranan ti petisyon na nga ag-migrate sa Hawaii. Talong taon itan, manipod ka di panagin na dayo mi manong. Nakaw. Long engagement sa long distance relationship pa. Homesick kan iliw ti sumken iti tunggal may sa kada kami manong nemi gabota iti sampay nga napansa di Hawaii ket kan kanayon kami ngagkitkita. Inirumuara ko niti compound ti Roman Catholic Church kabayatan nga agliko kuma tilugan ko ngagpadaya manong nemi nataljapak ni Anika nga lumasat manipod iti Chowking sa magna ti pedestrian lane
nga kumamang iti building ti pure gold. Biglang limabas ti maysa pay nga lugan nga naggapu iti likod. Iti dayta nga Bonifacio Street. Jack impilit ti lugan ko gabuta umuna. Ngem insiwet nga nagpataray manong ket bigla nagpreno. Ngem nasapgod na lumasat ti balasan manong. Nakaw, nadamgisan na manong nemi ni Anika. Naipurwak ni Anika manong nemi. Iti dayta nga panakadamgis na. Napaikis na kiti nakaimatang ket pinarnuay ti pasamak iti nalaos nga trapiko. Impaigid ko ti logan ko ti sango ti chowking manong nemi ket inasidgak ni Anika. Awan po ti balasan. Binakad ko sinakroy kininserek ko iti may kadua nga ridaw ti likod ti tugaw. Iti likodan ti driver seat. Intry ko sa Provincial Hospital ni Anika manong. Jakon inuray di kiti otoridad wano medic frontliner wano ambulansya ang mga rayat kang kuhanan. Tinasken manong nemi kat kunak nasken kat maispal di biyag na ito. Inalawat ko inalawat di kiti attendant iti hospital. Idi dumanon kami ti emergency a pagagasan. Impaidadar gitoy iti stretched bed nga daan iti Volcaster aligay. Kat indoronda manong nemi nga naglayon iti operating room. Madaraganak. Agdardara di kiti. Nagasgasan nga paset. Ti ima kensakan. Diya kamuno na ito para itoy. Ngam nalabid akasta. Tanawa na nga ti puot. Diyos ko, sabi ko mga saan nga napektaran ti ulo na. Didak pinastrek in emergency room, manong nemi imbag taadda, dagiti doktoras dagos nga ng taming ti pasyente. Jack pimanaw iti daytang ospital. Aging nga Jack na amuan ti banag ken resulta ti pasyente. Ket kabayatan manong nemi ti panagururay ko na ilibayak. Natagtagainip ko ni Cindy, akabsat ko. Manong name. Kabayatan ti panagururay ko, ti resulta ti panang tabing daki ni Anika, natagtagainip ko ni Cindy. Nagparang kampay ti talon, ti tagainip ka di iti agngoy-ngoy nga dandan nagpakada. Nagsangsangit. Di paset na manong naming aggoy-ngoyan, ti kapsat ko ngagpakpakada, di ti paset ka na nagtagainip ko. Nagsangsangit kastamat ka ni mama. Saan ka nga matay, anak ko? Agbiag ka, anak ko. Ni mama, nabanug ako, ma. Panawan kayon, ma. Manong nemi, kasta edit ko na ni Cindy. Kat edit tagtagainip. Nakitak nga umatadayo ni Cindy, agpaypayapay sa naitag-ay apim mga to. Kat nagpalangit isuna. Aging ka manong nemi, nga nadanon na, nagit tinapuraw nga ulep, kat sa giant nga nailingan. Cindy! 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 Nepukaw ko. Kat nawagwag ti abagat. May isang lalaki na ko uniforme iti berde. Kad stethoscope nga naibaklay iti tingad na. Naiyabaday iti tingad na. Naispalin ti pasyente. Kinunana. Doktor, mabalin yun nga mapangkitaan ti pasyente. Naispalin. Gusto ko na ti panagaman ko. Thank you, Doc. Thank you. O sige. Kasapulan laing nga matami nga na siya. Kat kasapulan nga ma-x-ray ken ma-CT scan. Tapno makita ka na yung bag. No adda fracture iti ulo no bagina. Palangilaw-lawag manong naming ti doktor.
Tinawagak ni mama manong nemi kinibagak keng kuha na tinapasamak no kasta. Umay ko nga rin kitain so na iho. Wen mama, na makapuot matlahay ngayon ni Anika. Kinunak, kaya di makita ni mama. Kastaon iti pa nagsiddaon na. Oh my God! Abi mama, kain ingas lahat tali di Cindy. Hungarod ma, so nalabit, naasidik-tirik na kenkwana. Sakit ng disgrasya. Nairanamat ka nakita at tinapasamak. Panangilawlawag ko manong name. At na nagintek iti panunod ko kini Anika. Imbaga nga gawid pa'y laeng sa jay balay mi. Wan, tagpaimbag sa jay. Kayo ang bahala, kuya. Salamat po. Huwag kang mag-alala. Mabuti naman si mama. Gusto kanyang kasama. Kami na lang naman dalawa sa bahay. Kinunak. Kad nagtunged ni Anika. Naragsakan ni mama, manong nemi, di maimbaganan ni Anika, kadinsang pet ko iti balay mi. Inarakop na ti balasang. Ket nariknak tinidumdumang expression ti rupa ni mama. Naragsak ni mama. Halika anak. At doon tayo sa kwarto mo, okay? Kinunana. Ket inturong na ni Anika manunemi ti siled de di Cindy sa nangiruar iti lupot dagiti nabati abestida kanda dumapay nga arwaten dedi nagawan nga Cindy akabsat ko indruar na. Impadas ni Anika ti maysa nga arwaten sa simmango iti sarming manong nemi nagparang dagiti naagali kuno akalid na ket imisem iti apagbingi. Nakitak iti bihag asirmata manong nemi. Nakitak iti bihag iti sirmata kadig iti mata mata na. Pagamuam ta nagsangit ni mama. Nagsangit ni mama ket inarakop na ni Anika. Amazing ko na. Nalabit iti panunot ni mama ket nagsubli ni Cindy babaen ti kinatao ni Anika. Nagipagnaed ni Anika iti sidong mi ket imbilang ko akas may sa nga pudno akabsat. Gapo ka di Cindy akabsat ko. Iso nga imbilang ko ni Anika akabsat. Nagbalin nga naragsak ti uneg ti pagtangan mi pasaray agkuyog da mama kini Anika nga mapani ti mall, shopping, kano anya laditan tindagatangin manong. Arwaten ni Anika, bag ken alahas, sa mapanapay iserek iti beauty salon, ad-adda manong nemi pimintas ni Anika. Kasta ti pagtayak ti panawen. Kaya inspirasyon ko da mama kini Anika iti inaldaw ngayon nakpanagtrabaho. Kaya damat lahat tayo di kondaway nga tumawag ni Risa. Umaya ko ng bakasyon lang. Ha? Oh, sabi ka mas daw ka. Talaga nga umaya ka ng bakasyon, sweetheart? Few days from now, orayan nak. Kinunati kayo na yat ko. Really? Alawan, sagak na tangal daw, sweetheart. Kinunakit adupay di kita nagtungtungan mi. No kasta nga, ano kasta? Agawid din tapno ituloy mi ti plano mi nga panagkasal. Mutual, tiriknak manong. Kasla di kalman laing didi. Panagpinakada mi kinirisa. Ket kasla darikmat laing tinapalabas, no pe adun tinapasama. Natay di Cindy, asan man laing nga nagbakasyon ni Risa. Ket binabalawnak ni mama. Sa pimanaw de di papa, imay laing idi tawa, oray idi maidulin di bangkay, ti kapsat ko, sampay mimay. Manong nemi. Nakudgudok ti pusok, adalagip ka nagiti patpatag ko iti biyag. De di Cindy, ken de di papa. De di papa? Apay natay nga tanay ha? Ken ni Risa.
Ngam sa dino itantian ni Papa. No si biyag pa, abay di bala pulos sumarong ka. Amok manong nemi, amay iliwliwagan ni Mama, ti kaawan ni Papa, ken ni Cindy. Gapo ti kinatao ni Anika. Ket nalabit sa anin nga sumpa, iti sa sangpet ni Papa. Taadad dalaeng sumga kunak kuma. Ket nalabit nga sa anin nga sumga, iti sa sangpet ni Papa, taadad dalaeng nga masaktan. Dinangkayat nga orayan pa tinasken ket addan ni Anika sukat di Cindy. Sinabat ko ni Risa iti Gabo International Airport iti siyudad Tilawag manong ket siyempre edi makaasideg kami anat inaramid mi manong naging narakop kami manong nemi. Oen manong nemi naging narakop kami. Naging narakop ken naglanang dagiti bibigmi kaputi iliw mi. Idi makagdan kami ti balay mi nas daaw idi makita na ni Anika. Sa sino nata kakado ni Mama? Ha? Ramil? Anana? Sa sino nata kakado ni Mama kunak? Ni Anika. Adopted ni Mama. Ampun na. Indrabak ko. Really? Oo, mga mata. Oh, come on, Risa. Amok ti pampanunutem. Please, aginanakan. Kaya nabannog ka ti paragbiyahem. Kinunak manong. Pagimunan ng samutin ni Anika. Ngayon nakita ti expression ti rupa ni Risa. Istorya. Ken pinadamag idi ti agangay. Istorya ken pinadamag idi agangay. Kem nagpakada ni Risa manong amapan na ginanay iti silad mi. Siyempre, nalabit ami iliw ko na. Iso nga sinurot ko. Napanitipan nyo ket nadlaw ko nagdigos sa idikuhan nakanaitis arimuari ti comfort room. Wow. Dinayaw ko ti pintas ti girlfriend ko manong nemi. Ket naginili ti tunggal may sa kami. Why? Inarakop ko manong nemi ti nakairo. Sa nakapapakot panaglanang dagiti bibig mi. Ket nagdakiwas dagiti dakulap ko manong nemi kadagiti maililiwan apaset ti bagi ni Risa. Uwan manong nemi lamo-lamo kami idiadda kami ni tirabaw ti kama nga madama kami nga aglinlinnudon. Aggabgabbo. Agkinkinnagat. Agin innapros. Agkinkinnaan. Kas iti dati nga raramidan mi manong nemi maagkak ang mga aprusan digiti so amin nga paset ti bagina. Manganak ket manganmet manong nemi agasog ket agasog at. Nagkalanglangan mi manong nemi dulang ni ayat nga maililiwan tunggal may sakada kami. Ninanam mi manong nemi dagiti samit nga bukahin di agek aprus ken panagmaymay sa ti bagimi. Iti isisirek manong nemi ti maililiwan nga armas iti maililiwan nga uneg ti kuweba. Ket nagampayag kami manong nemi nga nang tukno-tukno ti langit. Tapno may ipanlaing tinalaos nga iliw ti tunggal maysa. Nabardas ti ba naglabas ti aldaw ket nasdawak ta nagbalbalo ti behavior manong nemi ni Risa. Ado abilin ken kayat na. Agpagatang iti prutas,
Kanadamatan nagitinaalsong kakayat na. Ne. Hindi na kayo tasoon dito. Naimbag dado ti nagatang iti mall, namuak nga dagahe mo nagpitpitik inisaklot ni Risa manong. Aginawen. Kadyak makumpasan ti kayat na. Nakaharot pa naginaw na. Numabalin din ibaon iti pagtrabahuak, syempre. Maawatak mo iti asawa. Ngayon iti na minsan manong. Pinagungtan na ni Anika. Iti jak amo nga rason. When? Ayaw kitang makita dito sa bahay. Pangit ka! Kinunana. Lana. Anong di magana? Ayaw kitang makita dito sa bahay. Pangit ka! Imbog na kanukin ni Anika. Agsangsangit siyempre ni Anika. Ba sinidir ni mama ti asawa ko no ti girlfriend ko. Ket bimarit istagtadi ito ka nagbalin lang arod nga susik. No kumadi mo kayat makita di Anika. Okay, granted. Ngayon pumanaw kayo dito balay. Tatawid ko ka na kitinarakkel ko na ito nga balay. Kinuna ni mama. Manong name. Ma, please, don't do that to my wife. Wife? Asawag ni Risa. Nagkalaysa kayo na ya? Nalipatan di so, nang iso, di writer, nga nang imbaga, nagkalaysa kayo. Nalipatan nyo ka din, nga asawag ni Risa. So, hindi yung babaling nga ibaga, tikas na nga pumano kami. Eh, maburutak iyo, Rapil. Maburutak. Nangato ti busis ni mama. Wen, pumanawak, no iso ti kayat yo. Mama, awang gayam ti kasaserbi ina ito kapag tengan. Insong batmat ni Risa. Manong nemi, apa, susikan di ba paspasama. Wen manong nemi, sinmong bat ni Risa kunana. Wen, pumanawak ka na ito nga balat, akawon sa serbi. Kat nagtarahay nga napahan, nga nagpupok, idisilad na. Sinurot ko. Ngem sina, insarado na tiri daw manong nemi nakalak. Risa, please, gagsalita ta ko ba? Pang-asim, ilokat mo tiri daw gagsalita ta. Ngem tinalunoktan tiri daw mano. Pimanawak ka din sumblat ko kinasarita ni mama. Ma, bidot tinaramid siyo kini Risa. Kinuna, okay, I'm sorry, iho. Jack nalabdan, Jack nalapdan, ti pa nagrasok tiriknat, insungbat na oen, nalabit ako buhay ti padaginaw ni Risa na jay, kat ni Anika, nagpaginawan na. Gabot, isubat lang ti, makapulpulapul na dito ibalay. Malaksit ka na kayo, mama. Panangilawlawag ko. Oen nga rod, ngemne, pimano samatin ni Anika. Kinunana tarimuar itahi. Iti agsisinong bat kami manon ni mikit na si puta karimuar ni Anika. Kit pudno ti atap ni mama. Sinapul ko ni Aniko iti Aniko. Sinapul ko ni Anika ti amin nga sulit ti balay mi. Uray ti nalawa nga rubayan ngem awan ti makita. Kang ko makita ni Anika. Sa pulim ni Anika iho. Ramil, please. Ang mga no, anyan tinapasamak na itiruar. Uwan mabiglaing, takasaritak ni Risa. Kinunak manong nemikat imbaglagid din tanagkalman tirik na ti asawa. Nagkapihamot laing manong nemi dagi dituwa. Damama, as tamatang kini Risa. Sinapul ko ni Anika manong nemi. Sa dinungat at dapanan na. Wen sinapol ko ni Anika no sa dinno alugar apakakitaan kang kuana ket Jack masinuno. Lapana kiti mall. Iti sango digiti department store. Ken digiti lugar nga namnamay nga panganan daytoy. Madanaga na. Tama nga nun, naghawid nga napanin sa Diez Ambales. Ngam takil ti pamatik nga saan na nga ramidan ti agsubli iti nagkapuan nga tribo. Gabota, intarayan na ti kasasaan ti kinakurapay na. Ken ti kultura, ken kanawidan. Namuak ken kuha na idi manong naming nga babaen ti pamati di kiti lelong ken na kapuulanda. Masapul nga agasawa ti babae iti nasapang agundaway. No addan 14 daytoy.
pilitan nagdirakkel na nga agasawa. Ket day ti saan na kano nga mairusok. Taad damat arapap na iti biyag. Ket nagkalkalautang. Uwan manong nagpalpalimos. Aging nga naipadpad dito Ilocos. Ada na puyak iti Facebook, iti baysa nga vlogger manong nga agnagan iti Anika. Maysa nga badyaw. Gapot iti kinapindas na ito'y nag-viral iti social media. Nakaw, ada nakasapol, ada nakasarak nga vlogger kini Anika. Ket ni, inyapload na. Nag-viral iti social media. Ado tinang ipa-vlog ken sinayan dagiti nakibyangan dagiti ososo dagiti asusero ken dagiti opportunista nga taga media ken vlogger mano ngem saan nga ni Anika ti sapsapulik dayjay nalabit manong nemi kaiingas na lang wano naira na laing agpada tinagan dagitoy kanagpada nga badyaw sa balin ni Anika napanak manong nemi ti simbahan ti Katoliko ti lawag bareng adda sadya ko na ken idi maipwestok ti lugan iti nakaisang ratan na sinapul ko ni Anika nasabad di abigat ket awan unay matataw ti simbahan awan ti misa iti dayta nga kanito manong nakitak ni Anika iti semento nga naisang rat a pagtutugawan manong nemi nakita kisuna nga nangalikob-kob iti round nga position iti narukbos nga puon ti rubber tree nakatugaw da ito ngam nakita ti karton iti abay na analabit nga dito iti nagturugan na tinapalabas nga nabi inastgak ken nakariknak ti nalaus nga panangaasi manong nemi inarakop ko ni Anika. Anika, kinibaga kang agawid. Agawid kan, Anika. Inarakop na kami. Sige kuya, umuwi na tayo. Kinunana, edi malukoy kitirik na sumurot kanya. Naragsakan ni mama, di makasangpet kami kay ni Anika. Kinasarita met ni Risa ti balasang. Ket nagkapya na gitoy. Manipod met idin, nagbalinan nga naragsak ti pamilya amin. Ket edi ka ngay, implano mi kay ni Risa ting kampa nagkalaysak. Kitam katsad na pagka nagkasaro. Naangay ti kalaysami ti Roman Catholic Church iti siyudad ti Lawag na daeg ken na enggrande akasar manong nemi. Tayo may binakasyunan dagiti parientos ni Risa nga nagkapo manipod sa Hawaii manong. Wen, saan manen nga nakaumay ni Papa no si bibiyag pa ya. Tadya ka mo idin, manong nemi ti pang sapulak keng kuana. Nadaeg na arkusan, manong nemi nadaeg tinaarkusan nadaeg tinaarkusan ti sabsabong nga alay ti simbaan. Ket naaplagan iti nalabagang karpet iti swelo nga pagnaan mi kinirisa. Naipatayab manong nemi ti kanta nga Lady. Darararararan tararararan. Uwan manong nemi na ipatayab ti ayog ng lady. Sandi lang kita at komersyal na. Kasi siyempre, dahil at tinanggayan mi kinirisa ngagbalin nga asawa. Uwan manong kinadya nga rod, kinisudaytan ti lady. Lady. Uwan manong nemi na ipatayab ti lady a version Daddy Kenny Rogers, ket kaslak labay tayo kiti langit. Nalimid adinayaw ko ti pintas ti babae, nga isaad ko iti altar. Ala binuyugan manong nemi ti trahe de Buddha, ken ti pintas ni Anika, nga nangagkamakas maid of honor.
Ken dagiti bridesmaid ababalasang dagiti flower girls ken dagiti dagigem iti Bible wedding ring ken principal sponsors natong palmetlayang terapap mi kinirisa. Ket kasla di kalman laeng tinaunday nga panagururay manong gaputi papay na sa Hawaii. Nakita ka nagluwa ni mama amok ken maawatak ti gapon no apay nga agluwa. Maybe expression of love, tears of joy, manong nemi. Naragsak manong nemi dedi akasar, nakaragragsak, nga nagtultuloy dedi tangaragsak. Kabigatan manong nemi dedi nga kasar. And dawat wala kinidaw ni mamang ang kami bisitahan iti tanem dedi Cindy. Kinidada kami ni tanem da ito'y nang itugkel ni mama ti Candela sa nagkararag at damit ni Risa ken Anika ket nalabit nagkararag met dagitoy ket kinunat Cindy ading ko nalabit naragsakitan sa heaven. Aginanakan. Kadagtaing kay ti sidong tinamarswa. Kalabit. Awanin ti ot-ot ka mariknam. Kas karidi kasasahad. Dedi, kasasahad mo, ito si bibiyag kapay. Nasakit nga inawat mi adin ko ti papanaw mo. Idi. Kat nabayag nga naiuliwag ko ti amin. Kang runahan ka ni mama. Kaya rin ka na iti dadandani agbala ka po tinasapang ipapanaw mo atin ko. Imamok ka naragsak ka. Kinunak manong nemi kat siyempre tumtum rin dagiti luluwa. Nakita ti butterfly uno ko libangbang nga nagkapo iti ornament plant. Ket nagdiso iti abaga ni Anika. Saan nga naripar ni Anika da ito? Sabi mabay tirabaw ti tanem ni Cindy nga mapagapaman sa Pimanaw. Isu da ita ti kararwa ni Cindy. Wagamam taad na nagsarding akot sa iti sango manong nemi ti ayanmi ti sango ti musyo. Kat nasdawak iti kaadda ni Papa. Ni Papa, kat adda inruar ng ubing nga babae, inubba na da ito'y. Sa imbasadag, iti tanem de Cindy. Saan kami nga nakapagtimek manong, ngim ni Mama, nariknak ti facial expressions, ti rupa na. Nalabit nga tapalangguran na da ito'y. Nga mamok barong nemi ti kaungan ti puso da ito'y adda na italimeng nga ayat ken kuana. Anjit ka addam ti ito'y. Kinuna ni mama. Di mo kunain nga umay mo dadailan ti simpeng ti talina ay ti biyak mi. Pakawanin da kumasalbasyon. Kaya ituloy mo. Pakawarindak ko ma. Pinanahon na kami di na. Di anak ko. Kahit kung nagsimpati amin. Agsubliak ti sidong yo. Manong nimi adu kumapay na labit ti pagsalitaan di gito'y gabuta in inuray ko manong nemi panagsalita di gito'y. Kadi di agbayag, nakita na si murot ni mama itilugan ni papa. Insenyas ni papa manong nemi agahawid kami. Nagkalugang kami kada Risa. Nagtugaw ni Risa iti abay ko, iti abay iti driver seat. Kad nagtugaw met ni Anika iti likod mi. Pinaandar ko ti Isuzu di Max nga lugan ko manong nemi sa nagunit stereo.
ti component ti lugan. Nera naman ng nemi nga naipatayb ti sunata nga ikaw. Ang daman ng kanta. Uwan manong nemi naglugan ni mama iti kotse ni papa. Kita naglugan mat siyempre. Da, anika ken ti asawa iti kotse. Pinagandar ko ti stereo manong nemi ti lugan. Nakaw. Sa pagpatak ng bawat oras ay Tinalyaw ko manong nemi ti asawa umis-isem isip-isip ko. para kengken. Para met kengken. Tig ng puso, ikaw ang pinang Ora dok man manehwak manong nemi narakop nak ti asawa. Ni marakop akmen kengkuan. Kabayatan nga ti maysa nga imak ti mangigam ti manubela. ang Kati malyawak iti ayan ni Anika nga umis-isa manong nemi sinaruno na pa iti nagpalakpak. pag-ibig na hinintay Uwain manong nemi nakapimpinta sa kanta. ng kay Nadangdanggayan mi, tultuladen mi ti asawa. dito na. Na tinagtungpalan ti amin ket we happily ever after man. Pag-ibig na Karagyaman ako na iti Diyos, na iti laksid ti adu nga panubok. Sumire latamat ti lawag. Malagip ko latamat ni Cindy nga din ko. Kaya tinagbalinan ng inspirasyon na ita nga lagip. Gabutada, manong naming nga ni Risa nga asawa, kaya ni mama, ni papa, kaya ni Anika, kaya ti ubi nga kapsat ko nga ni Lisette, ti anak ni papa iti Roar. Ken, dahil ti anak bi siyempre, ken niya Risa. pag-ikot ng Uwain manong nami kasta tinagtayakan ti pagkasalitaan nga inak ka inaburay. Kalagyaman naklaunay iti anus mo na ibasa manong gaputan alpasen. Kat sapoy kumata damat na ibati nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Nang runa nga na liwliwa kuma dagiti nagbuya nga da kuma dagiti nakarelate nga kasya tinagpanagan ti ay nayadda. Iti likodan nga adu dagiti panubok gamangusot bawod no mangmasuot iti relasyon kinatibker ti ayat tunggal may sa nagtungpalan na nga isuda matlain. More power to your program, Manong, and your family circle. Good luck and God bless you. Tuyagyaman nga pagaya mo, Ramil. Iti panangurnos, ken panangisurat, a panangipatulod, ni Sal di Codal, iti barangay 8, San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you, Kenka. Ramil, iting ka pa nang isalaysay kay ni Saldi. Iti pakasalitaan. Thank you met Kenka Saldi, iting nga pa nang isurat. Iti pakasalitaan ni Ramil. And thank you met ka na kita naruway nga nagbuya.